Sad ovo liči na neko babje leto. Ne baš ono pravo, ali... Ovdje je lepo i uz spek i niz spek. Ipak. Magla pa se ne vidi baš najbolje ova brda uzvodno uz spek. Kao što se i od vrba ne vidi, od drveća u stvari uz reku Pisule i Jorgovana i ona brda iza, Kavanska brda. Ali ovdje ima ptica i ovdje ima voda i bara s one druge strane, znači sa južne strane reke, kad se ide nizvodno.